Takulandireni ndi manja awiri mpulogalamu inanso ya Kumvetsa Za Independent Complaints Commission pano pa Zodiak Broadcasting Station. Titero ndithu kuti Mulungu watikondera takumananso mchaka chatsopano cha 2024 mmene tinkasiyana mu December muja timati ayi Mulungu akalola tidzakumananso mpulogalamu ina chaka chamawa. Ndi chaka chamawa timanena ija chimenechi cha 2024 ndipo imene ndi program yathu yoyamba ya Kumvetsa Za Independent Complaints Commission imene imakufikani pano pa wireless. Cholinga chake mmene dzina la program lilili nkuti timvetsetse bwinobwino ntchito za Independent Complaints Commission komanso kuti ife ngati nzika za dziko lino kuti office imeneyi ingatipindulire motani. Ndi zambiri zimene takhala tikukambirana kuchokera mu program athu amene takhala tikupatsirani chaka chatha cha 2023 kuyambira mu July kumafika pano. Ndikukhulupirira ndithu kuti pamene tikufika pano ambiri tikudziwa kuti kodi Independent Complaints Commission ndi chani, imagwira ntchito motani, komabe podziwa ndithu kuti pano ndi pa wireless tizibwerezabe nkhani imeneyi kuti timvetsetse bwinobwino kuti tipindule ndi Independent Complaints Commission. Ine ndine Chancellor Zabanda ndipo changa ndi chimwemwe kuti tili limodzi mpulogalamu imeneyi madzulo ano. Koma sindikhala ndekha mpulogalamu iyi. Poyamba ndimafuna ndalandire a Joe Zangazanga kuchokera ku Independent Complaints Commission komanso tapatse ndithu mafuno abwino a chaka cha 2024. Ndikukhulupirira kuti munachiro abwino chaka chimenechi. Kwambiri Chance, ndathokoza pondilandira mu chaka chimenechi komanso ndafunire chaka chopambana omvera onse limodzi ndinu bwana Chance Mloza chimodzimodzinso ndi anzanga amene ndili nawo amene mutatchule patsogolopa zikomo kwambiri. Ndathokoza kwambiri kuti tili limodzi mpulogalamu iyi madzulo ano. Tilinso ndithu nda Superintendent Mark Funsani iwo akuchokera ku Professional Standards Unit mwachidule amangoti PSU ku area 30 mu mzinda wa Lilongwe. Tikulandireni afunsani mpulogalamu iyi madzulo ano. Zikomo kwambiri Chance, ndigwizana nanu kuti zona ambuye atikondera talowadi chaka chino cha 2024. Tiafuniraso Malawi wonse kumene akundimvera kuti zabwino zonse mu chaka chimene tachiyamba kumenechi. Ndikukhulupirira kuti munachiro abwino chaka cha 2024. Tachiro ndithu mphamvu. Chabwino. Zikomo kwambiri komanso ndimafuna ndithu ndalandire omvera athu amene ndithu nthawi ndi nthawi makhala mukutumiza mauthenga komanso makhala mukutimbira telefoni. Ndikukhulupirira ndithu kuti mupitiriza kutero mu chaka chimenechi komanso mupitiriza ndithu kufunsa mafunso amenewa chifukwa nkhani yaikulu programu iyi kuti tidziwe za office imene ya Independent Complaints Commission komanso office ikhale ndithu yotithandiza. Ndi namba yathu ndiyomwe ija. Ndikukhulupirira ndithu mkatikati mutikhala yankha mafunso anu amene muli nawo komanso ndimanga 0991158841 ndi namba yathu imene mungathe kutumiza uthenga uja wa SMS komanso mutha kutumiza ndithu pa WhatsApp kuti tithe kulumikizana bwino mpulogalamu iyi madzulo ano. Poyambira penipeni azangazanga munatitengereni mbuyo nkhani zikuluzikulu mwina zimene tinaziunika mapulogalamu athu apitawa ni nkhani zotani? Zikomo kwambiri Chance, komano poyamba mwina ndibwerezanso kufotokoza chimene mandate yathu ilili chifukwa choti nkuthekera kuti pali ena amene akutimvera koyamba. Ndiye kuti nawonso apange nawo benefit pa program imeneyi. Ndimati ndinene kuti Independent Complaints Commission ndi bungwe loyima palokha limene limalandira ndi kufufuza milandu imene anthu akudzadandaula, kudandaulira apolisi ngati anthu kapena apolisi ngati organization pa zimene adawachita kamene anakumana nazo pamene apolisi amagwira ntchito yawo. Monga pamene munthu amangidwa pamene akunoti amanga popanda chifukwa kapena ammenya kuti apange confess kapena avomere mulandu, pamene munthu amwalira ali mu chitolokosi cha polisi kapena amwalira chifukwa cha action ya polisi, komanso pamene munthu wagwiriridwa ali mu chitolokosi cha polisi. So milandu ngati imeneyi ndimene ife a Independent Complaints timalandira ndi kufufuza kuti tipeze choonadi chenicheni chimene chinachitika. Chance ndiomvera onse ndimakonda kunena kuti cholinga cha Independent Complaints Commission sikuwapeza apolisi olakwa ayi, komano kupeza chilungamo chenicheni pa dandaulo limene talandira kuti kodi apolisi anagwira ntchito yawo mwa ukadaulo kapena pena pake padakhota kuti ngati padakhota chifukwa chani. So cholinga chathu ndikufufuza kuti tipeze umboni weni wa chimene chidachitika kuti ngati pa oyenera kulandira chilango akalandira chilango, komanso ngati pamene apolisi anagwira ntchito yabwino tithenso kunena kuti yayi anzathu apolisi adagwira ntchito yabwino malingana ndi malamulo awo.
munandifunsa kuti ndi ma cases otani amene takumana nawo kapena ndi nkhani zotani zimene takhala tikukamba mbuyomu. Ndakhala ndikunena mobwereza kuti ma cases amene anthu amadandaula ku ma misconducts okhudzana ndi apolisi. Of course word ya misconduct ndiya it's very broad komabe ma misconducts ndi amene amachulukira kwambiri kuti anthu akudandaula apolisi malingana ndi mmene akudzipangira conduct pogwira ntchito yawo. Komanso ti ma cases owamanga anthu amene anthu amapanga allege kuti anamanga popanda chifukwa ndi amodzi ma cases amene timakonda kulandira kwambiri. Komanso ma assaults kumenyedwa kwa anthu pamene ali m'manja mwa polisi monga mmene ndinanena pa zifukwa zosiyanasiyana, mwina kuti avomere mlandu kapena mwina powamanga, mwina panali force imene amayenera kugwiritsa ntchito ya polisi pamene omangidwayo akuona kuti force yo was excessive. So ma cases amenewo amabwera kudzadandaula ku Independent Complaints Commission. Komanso ndinene kunena kuti panopa ngakhale ndipofunika kuti ndichite clarify sikuti tikamanena kuti makesi akuchuluka ndi awa sitikutanthauza kuti amene tafufuza ndikupeza umboni, koma tikunena ma cases amene talandira madandaulo amene talandira amene tikufufuza osati kuti amene tinapeza kuti anthu apolisi ndolakwa. Ma cases ambiri amene akuchulukiranso ndionena kuti munthu ammanga pomuganizira kuti mwachitsanzo anaba screen komano pamapezeka kuti apolisi akupita ukachita search ku nyumba kwa munthuyo oganizirayo ndikupeza kuti motenga mwina ngati kuli ma screen ndi zina zotera kutenga china chilichonse mnyumba, fridge, wireless, zinthu zoti sizili related ndi nkhani imene imene akufufuza. Ndi ma allegations amene timalandira ku office kwathu. So mukandifunsa pa ma cases amene akubwera ku Independent Complaints Commission ndi amene wawa to start with. Zombo kwambiri ndithu zanga tikukumbutsaninso nambala yathu ija imene mungathe kutilumizira mautenga 09911588841 ndi nambala yathu imene mungathe kutilumizira mautenga pa SMS kuti tithe kulankhulana ndithu bwino mprogramu imeneyi. Kuchokera ku Malawi Police Service, nkhani zimene ndithu zimachokera ku Independent Complaints Commission zikakufikani khupira ndithu limeneyo ndifunso limene anthu amakhala ndithu akufunsa nkhani ngati zimene akufufuza ndikhupira ndithu kuti zimatha kupatsani chithunzithunzi limene adi kuchitika zoterezi. Uthenga umeneyo mmauchita motani kuti ufikirenso ku Malawi Police Service kuti anthu amene akugwira ntchito ma officers azidziwa ndithu kuti apatu kukhala ngati sizikuyenda bwino kwenikweni? Zikomo kwambiri chance. Ma complaints amene amachoka ku Independent Complaints Commission timalandira akuchuluka, komanso timapangira treatment ma complaints ena onse amene amabwera ku office kwathu. Tinene kuti kafufu kwathu amayambirabe kumva complaint ya munthu amene obwera ndi dandaulo kapena document imene yachokera ku ICC kapena ku ombudsman kapena mabungwe ena ndi ena boma. Komabe timakhalabe ndi nthawi yakuti timve mbali ya officer amene akuchulidwa mu nkhani imeneyi, because pamalamulo ndi section 43 ya constitution imapereka mpata kuti nayenso odandaulidwa akene kuti amvedwe. Ndiye tikamva mbali zonse ziwiri timakhala ndi chiganizo kuti tione kuti nkhani inachitikadi kapena sinachitike. Andiso nkhani tikayiona kuti inachitika kuti nkhani how do we treat it kapena ikhala criminal kapena administrative justice. So tikatero nafeso timakhala ndi nthawi yoti tiyalembera akuluakulu athu kama commissioner ma region kapena kwa ku headquarters yoti muna alembera inspector general kuwapasa muna ma picture ya ma recommendations kuti nawonso apereke ku maganizo awo. Komano ma complaints akabwera ndithu suti timangokhala timenenanso timve mbali imene ikudandaulidwa ngati officer wa police kawalakwitsa kudandaulidwa Malawi Police Service ngati organization timapanga timenenanso tipange treat mmene nkhani iliyonse imene imakhalira. And palibe nkhani imene ingabwere kuti tikanene kuti tisi yonse imaliza kufufuza iliyonse imene kuti tifufuze mpaka timalize mpaka pa mapeto pake. Nditodi ndimafuna kuti nimvetse mukaona mkatikati muli ndi professional standards unit umene mukugwira ntchito ndi nkhani zimene mwachitsanzo zimene akulandira kapena kufufuza Independent Complaints Commission, mumaona kuti pakumakhala kufanana kwa nkhani zimene mazimva internally ndi nkhani zimene mwina zikuchokera kunjapo? Ndine kuti pamakhala kufanana ndi sense kuti zimatengeranso kuti complaint yakafikira kuti mwachitsanzo tiyerekeze kuti complaint yakafikira ku Independent Complaints Commission komano iwo atayiona nkhani yaona kuti nkhani mwina yangoona kubwera kuno imene kukhala
imene kuti ipite ku PSU poyamba ndikuti akatipasa nkhani iterekeze nkhani mwachisazo ngati nkhani za police bail. Nkhani za police bail ndizochuluka kwambiri, zimabwera kwambiri. Komano tiyerekeze kuti munthu akapanga lodge complaint ku ICC nkhani yakuti wapereka ndalama upolandira police bail. Ife mwenaso ICC panopo timakhala pansi kuti tipange strategizing kuti kuti milandu iti imene wanga matenge ndi milandu iti imene ifiringa matenge, because milandu inayo is very petty kuti ife tikuzipanga hando. Ndeti complaint ikabwera timayipanganso hando according to imene ili complaint iyo, kapena ngati ili very complex kuti ife tingaite timatha kuipanga lifa ku ICC kuti akayipitiriza menga imene nature yankhani ili nditodi. Pa program athu apitawa ena ndithu ananditumizira uthenga ndikukhupira ndithu kuti nkhani imeneyo mwina tikambirana ndithu bwino lino, ena mafuna ndithu kumvetsetsa ndondomeko imene mwina mmatsatira ngati ku professional standards unit osati ngati ICC. ndikukhupira kuti mwina nkhani imeneyo ndithu tikambirana bwino lino ngati tapeze nthawi mprogramuyi. Koma pali nkhani yayikulu ndithu imenenso inabwera program yathu yapitayi, nkhani imeneyo yokhuza police bail. Nkhani imene ikuoneka ndithu kuti ni nkhani imene imabwerabwera kobasi kuti ena alipiritsidwa zikuyenda moti. Nkhani imene mukuchita zotani kuti muthane nayo ndithu once and for all, mwina vuto limene lisamabwerebwere kuti ukuti tikulipiritsidwa bail? Ndizoona kuti nkhani imene ndi nkhani yovuta kwambiri, even management ikulimbana nayo kuti nkhani iite. Bail ndi ufulu wa munthu zoona mmene amanena malamulo. Kumano pali bail ine imene apolisi atha kupereka, police bail ine apolisi sangapereke kutengera ndi mlandu umene munthu wachita commit. Now ngati tiyerekeze munthu ali mu custody koma nkhani iyo ndi yaying'ono yoti atha kupasidwa bail, fa chimene chapangisa kuti munthu apasidwe bail nchoti kuti munthu uyu akatuluka azatha kuzabweradi pa nthawi imene azafunika kuti kubwala pa milandu kapena ku polisi kuja, kapenanso kuti munthu sakaononga maumboni amene akukhudzana ndi nkhaniyo. Komano chomwe chitika nchakuti mwina ifeso ndi aphunzitse kwa Malawi anzanga kuti mwina aso nkhani imayambiranso kwa ife amene m'bale wathu mwina ali mu chitolokosi, chifukwa tikhoza kupempha bail apolisi akuzani kuti mabelo apa nkhani yanu isitheka, mwina mukapemphe bail ku court. Fa makhala kuzoti nkhani ku court ku bail ikhoza kuperekedwa nkhani ikalowa ku court. Ndi nthawi zinaso amayambisa ndithu ndi abale yake amunthu amene amangidwa kutenga ndalama kwa abasa apolisi. Koma mautenga owalesa apolisi kuti izi ziphuphu ndizoyipa, mautenga amene ndi ambiri, even maosi ma station amapereka ma lectures, mabwana akulu ma commissioner even IG amene amadala nazo nkhani zoti apolisi azikhudzidwa nkhani ya ziphuphu. Komabe poti munthu ndi munthu, I think chiperu banga chomwe angopereka uthenga mopitiriza. Mwinaso chimodzi mwa yazo ndi program tili pano kuti mwina mautenga awazipita kwa anthu fa ngati munthu sayamba kupereka ndalama ndikuti initiative ya ziphuphu sichitika. Fa pakena kukhaopereka ndipakena kukaolandira. Mwachisanzo kuti munthu ndi kumbali yanu apolisiwo akawapasidwa ndalama akumalandira kapena akumakana ndalama? Macomplaints amabwera kuti apasidwa. Fa munthu yemweyo uterekeze wapereka ndalama koma sakupereka akukondwa ya akufuna kuti mbala yake angotuluka. Munthu yemweyo onso ndi amene samakadandaula zoti anditengera ndalama yanga. Ndiye mwachidziwira kuti iye wadandaula chifukwa ndalama yakumpereka. Komano wapolisi sangavomere fa mwina anali awiriwiri zimachitika mwaka chibisibisi zinthu. Komano tikumazoba apolisi kuti ngati ziphuphu ndoyipa umaononga ntchito umaononganso dziko. Now zikutengerano ndi anthu amene amatikhala ndi ndalama kumapereka atati amene wasiya kumapereka ndalama kwa apolisi ndikukhulupirira kuti ntchito imene ukhoza kuchepa, chifukwa anthu aja ali ndi ufulu kwakumbana ndi officer in charge pa station kapena wachikulira ena aliyense kukayika nkhawa zawo kuti ndi m'bale wathu mwina watha 3 days sakutuluka sakupitanso ku court tofati tipemphe bail. Ngati idi bail ili yotheka awosi akhozolamula kuti munthu apasidwe bail, komano kuti atenge ndalama kumpasa wa polisi foyeti m'bale wawo atuluke. Ndimona ngati ntchito imene ndoyipa konse kwa anthu operekawo komanso kwa anthu olandirawo. Chabwino, ndisanapite kwa zanga pali nkhani imene ndithu imene anafunsa kuti kodi professional standards unit imene ili ku polisi pali ndondomeko zotani zimene mmatsatira? Mwina tingeno funso lalikulu nalo kuti mmagwira bwanji ntchito makamaka pothana ndi milandu mwina kamene mavuto osiyanasiyana amene mmalandira kumeneko? Zikoma kabetene choncho kuti ICC ndi of course ndi tingane kuti ndi bunga limene langokhazikitsidwa posakhalitsa. Andi mwinaso ma initiative enaso ndi ma program ngati awawo. Komano takhabe tikukhala pansi kuti tione kuti titsate ndondomeko ziti ngati nkhani ziti zimene tingapatsire komanso tingathandizane bwanji kuti tiyathandize Malawi. Komano fa ICC singati sikuti ngati mbali ya polisi amakhala kuti si ya polisi
ndi anthu amboti si apolisi ndi ifeyo timayankhira we are responsible to we answerable to the Inspector General of Police pamene awa ndi anzati nonso wankulu wawo alipo wa commissioner wa ICC ndiyebe timangopangabe ubale kuti nakasitose ofufuza nkhani ma complaints amene amabwera kuno kwa ife ataso kupita kwa iwo ma complaints amene angakhale kwa iwo atipangarifa kwa ife so ine yake ife timagwizana nditumwa mandondomeko kuti tizigwira ntchito limodzi kuti tithandize anthu ake anthu amalawi onse amene kuti afuna chithandizo cha ife. Kumbali yanu ngati ofesi mmagwira ntchito motani kukhupira ndithu mwina pamene amafuna ndithu kumvetsetsa pamenepo kuti kodi mukakhala ku polisiko ni ndondomeko zotani zimene mmatsatira ngati professional standards unit kuti mumve nkhawa zimene zilipo ndi zina zotero kapena kuonetsetsa ndithu kuti zinthu zikuyenda mwa ndondomeko? Zomwe kwambiri ndondomeko zambiri mwachisanzo timalandira ma complaints ochokera kwa anthu amene aphinjika mu njira zosiyanasiyana. Anthu ena amathamwalimba makalata with the full address yoti akalata yoti munthu can be traced ena amalemba makalata amene timati anonymous satchula kuti akulembera kuti nthawi zina complaint timatha kuiona nkhani pa social media nthawi ina timatha kuiona nkhani mu newspaper mu news yetu ya ka Nation ka ndi The Times ndikuona kuti ilo ndi nkhani worth following up ndi tikatero timayitsata nkhani imene yayambira koma mwandanena kale kuti ife tikamagwira ntchito timasatira kwambiri malamulo wa polisi sidingangofikira kungopanga discipline kapena kungopasa punishment osamva mbali yake. Tikuyenera kuti timuyitane abwere timfunse nkhani imene yachitikayo nkhani yanji ndi na Yesu afotokoze mbali yake akafotokoza mbali yake ndi kuti odandaula amene akudandaulidwa ndi ngati pali ma witnesses papa makhala anthu ena amene ali ndi maumboni timatenga so amene tikhala ngati umboni ndi kuti nkhani ndiyoona kapena yona miziridwa. So tikatero ndi kuti we submit a report kwa management ya pamalopo nuna pa region ndi kwa commissioner kapena pa headquarters ndi kwa Inspector General with recommendations za mmene nkhani tayionera chifukwa police so ngati organization ili ndi ma code of discipline wa police akalakwisa milandu yakuti iliso ndi punishment yake ndi akulu amathaso kuvomereza kapena kunena kuti nkhani imene ilili sikwene kuti ikhale discipline kapena ikhale criminal andikakhala criminal malamulo amanena kuti pali section 67 ya constitution ngati munthu yonkhani kwa yako ya criminal ndi kuti section 67 ya police act ngati nkhani kwa criminal ndi kuti ya discipline yamba yaimakayi mpaka nkhani yonse ite kabakhala maapiru nkhani yonse ite ndi kuti pazokhala mayeso mwina wa discipline at a later stage koma nonse timapanga mbali zonse ziwiri kuti akulu criminal kapena kusa akulu discipline ndi kuti apo khangati kumpinjaso wa police uti koma no timasankha rudi yoti tisate njira iti malingana ndi mulandu wake mmene ulili family andu ine makhala ya serious yoti simungapanga nayo discipline ndirekezo wa police okhuzidwa ndi kuti akaba ndi fruit imene ndi state criminal charge yoti akangoyankha mlandu azipita ku court. Simakondera yapo dziwa ndithu kuti muli ku police konko ndi muziweruza so milandu ya ku police konko. Yeah. And if also tinganene kuti si if amene makhala final say we have to have a final say as I said kuti tikapanga gather evidence imene ilipoyo we submit to the relevant authorities ndi sinkhani yakuti ife zipetani nazo atengera kapena zipetani nazo avomereza nazo automatically mambwana onse aliso ndi mphamvu zosintha zipetani nazo kuti amene ili nkhani uyu tapangeni mwagoti kwa pamakhala be anthu ena kuti sakusintha wapalamula lero mawanso wapalamula linaso wapalamula kena kamangoti awita pangani naye mwakuti. And for your information ndi kuti nkhanicha sikhaso mmanja mwathu when we recommend for a certain action amene azapanga action imene yo ndi kuti ndi anthu ena because bakhala kuti ifeyo tilikali ndi interest and this ndikakhalenso papanelo ya discipline kapena mbali yayo ife tikangomanga mbali yathu ndikupeza ma findings tatalayo nkhani imeneyi. Chabwino, number yathu ndi 0991158841 pali mautenga ndithu apa kuchokera kwa mvera amene akutsatira program imeneyi koma ndimafuna ndimve kuchokera kwa zangazanga. Panali ndithu mautenga ngapo amene anabwera program yathu yapitayi okhuza Independent Complaints Commission koma nkhani ikulu imene andichititsa chidwi kwambiri ndi ya mwana amene anaphedwa kwa vumbwe kuti kodi nkhani imene inafika pati mukuifufuza ndipo chimene chachitika ndi chani? Zikomo kwambiri chance ndiomvera onse nditayiona ndemanga imene inabwera ndidamva chisoni chifukwa choti amene anapereka ndemanga amapereka ndemanga ngati kuti palibe china chilichonse chimene chikuchitika komano monga ndakhala ndikunena mbuyomu kunena kuti ifeyo timatsata malamulo pamene tikugwira ntchito yathu
kotero kuti privacy ya anthu amene amadzatidandaulira kwa ifeyo timayika at very high kwa ife kupanga diverse information ifeyo ngati independent complaints commission, it's not just a disciplinary issue. Actually actually I would be prosecuted for giving information pamene sindinayenera kutero. So pamene tikugwira ntchito yathu sitimangonena kumango adakakhala kuti anthuwo anachita effort ndikuamva mwina azibale ake amwana amene akunena kuti anaomberedwayo adakapeza position chifukwa that matter is under investigation, tikuifufuza and it is at its highest advanced level. So to say kunena kuti palibe china chimene chikuchitika, I think it's unfortunate. Koma ndinene kwa omvera kunena kuti pamene auna pena pake kuti mwina ali ndi chikayiko, ndimanena kuti office kwathu nkomasuka, they can come and get information mwina imene sitingathe kupereka papa, at least we will not give all the whole information imene kozopanga infringe privacy ya odandaula. Come at least a hint yonena kuti there's something happening, they would get it before they actually come out and say palibe chimene muchitapo. That's the comment I would give. Chabwino pali mauthenga awiri apa ndikukhulupira kuti mauthenga amene afunsani mukuyenera ndithu kukonzeka. Akuti amene wanda Mike kumachinga akuti ku polisi ndizodziwika bwino ndithu kuti anthu satuluka ulere, belo imalipiritsidwa ndipo sizitengera kukula kapena kuchepa kwa mulandu. Ndipo palinso Boniface amene akuti tumizira uthenga kuchokera kulikuni, akuti tikukumana ndi mavuto osiyanasiyana amene ndikukhulupirira kuti anzathu a polisi anakatithandiza pansewu makamaka a traffic amatilipiritsa milandu imene mina mitengo yake si imeneyo, ena ziphuphu kumene. Kodi anzathu a polisi ku PSU akuchitapo chani pa nkhani imeneyi? Mwinanso ndingoonanso mwina uthenganso wina umene tili nawo. Nkhani ya police belo ndi nkhani yakalekale imene tikuyenera kuti tichitepo kanthu, ndi vuto mwina la ife ngati nzika komanso a polisi. Kodi sipangakhazikike njira yapadera yeniyeni imene ingathe kuthana ndi vuto limeneli, chifukwa zolipiritsazo ndi pano zinangolowa ngati kuti ndi mmene zilili. Chamuno mwene ndilekezekaye pamenepo. Ikuoneka ngati nkhani ya police belo ikuvutabe. Nanena kale kuti ndiyovuta kwambiri. Tinanena kale kunena kuti there is sort of what you call kuti moral decay sort of anthu chikhalidwe chinachepa. Chifukwa mwinaso apapo kama nkhani ya polisi pano zikuonesabe kuti masitishoni ambiri corruption imakhala, komabe imayambiranso kwambiri ndanena kale ndikubwerezanso imayambira ndithu kwa amene akufuna chithandizo. Wa polisi budati musampase ndalama suti ukhala mlandu, sukhala mlandu, koma iniyo ufulu wanu ngati Malawi ngati muzoti bwano anamangidwa akuyena pasidwa belo, pitani kwa officer in charge wa malopo ka wachiwiri wake ka ene senior man amene mungamuone kadandauleni ngati nziri zomveka munthu yapasidwa belo posapereka solo one Tanzania yonse. Ndi pena pakeso nafe Malawi we have to blame because timayambisa kakedo wa corruption ndi fail. Wa polisi inde ni munthu ena akhoza kupanga resist corruption yo, ena sangapanga resist, koma ngati ife sitinayambitse, I think there's no way somebody can receive, because it starts with giving and receiving. Of course there are times whereby one can actually initiate kuti drama ibwere, koma be mobwereza tizingo apo sabe Malawi kuti wa polisi belo ya polisi ndi yaulere kulikonse ndi yaulere. Ngati mlandu uli waukulu apolisi sangapereke belo ndi mlandu upita ku koti limalipirisa belo malingana ndi mlandu mmene ulili. Komanso ndaba zoti zimapiratu kuboma papa makhaso malisiti amapangidwa issue kumene kucha. Komano wa polisi telekezo akulandira ndama kosa kupereka risiti, automatically ndama imene yende kuti ndi acha ndiye kuti ife yo telekeze nkhani yesinathe komanso tapereka ndama tafa kuwi fa nkhani yosikuti yatha. Komanso tineneza pansewu ndipovuta adi, komano kuti tinene kuti muna traffic amachacha milandu amachacha ndalama zambiri pa milandu imene anthu amachita komiti pansewu. Popo mwina kuti mwina sizoona fa mulandu uliwonse umene umachitika pansewu kuli ndi mafaini yake okhazikika. Ndiye zimangotengera kuti kodi iyeyo wapalamula mulandu wanji pa nthawi imeneyo traffic achalaphunzitsidwa mafaini pa mulandu uli uterekeze muna munthu anyamula
anthu ochuluka mgalimoto exceeding capacity pali fine imene ndiyo khazikitsidwa m'malamulo imene munthu akuyenera kulipira sikaduse pamenepo mwina ikhoza kuchepera pamenepo kunenga ndi mafactors ena ndiye mwinabe tingopempha kuti ngati ena amene amaona kuti maufulu awo akuphwanyidwa pansewu ndi anzathu a traffic maofesi athu a professional standards unit alipo maregion iliyonse ilipo mukapeza kapahera kuti aziti ilipo akapita ku maregion onse kulucheza kuli region ya south east region ku Blantyre kuchitiri kuli region ya south west region pa area 3 apa pali south west region central west region akapitanso ku Asungu central east paka na ku north konseko kuli maofficers kuliso anthu oti amadziwa ntchito akaifufuza nkhani imene complaint ingabwerere so ndinene kuti anthu azibwera ndi ma complaints zikachitikira monga mmene akufotokozerana kuti anzathu a traffic very corrupt pansi titi pa nkhani ya traffic yomweyo pali uthenga wina khangati lero afunsani mafunso alipo ambiri kwa basa amene ndithu mukuyenera kuti muyankhe pali uthenga wina amene atumiza apa Lilangwe anikhupirani akutumiza ochokera ku Lilangwe ndipo sanalitchulire dzina lawo koma akunena kuti kodi mukudziwa ndi funso limene akufunsa kodi mukudziwa kuti pali traffic ena amene amakhala ndi marisiti a fake ndipo mukuchitapo chani kuti muzionetsetsa kuti zimene tikupatsidwa pa nsewu ndi zoyenera ndipo palinso uthenga wina uthenga umene ndikukumbukira kuti unabweranso ndithu last time koma atifunsanso atitumiziranso ndikukhupira kuti mwina kapena akufunitsa ndithu kuti amvetsetse bwinobwino akuti kodi atakhala kuti munthu anamiziridwa kuti waba katundu ndi apolisi munthu uja amutenga kupita ku polisi kuja kukamutsekera patatha masiku ndikutulutsidwa kena katundu uja ndikupezeka ndi anthu ena kodi onamiziridwa oyamba uja atsate ndondomeko itiyo amene anda Fraxon Mofati kuchokera ku Nkope ku Monkey Bay chabwino zikomo kwambiri ndi ambiri nkhani ya kulilangwiyo of course tinene yonchi kuti amalamulo amene anapangira traffic akhala pansewu munthu akampeza ndi mlandu pamakhala sopo ndi matikashiya amene ntchito yake ndiyo landira ndalama wa traffic alemba mlandu pa notification ampasa kashiya kumene akapereke ndalama kuti ndalama zipite kuboma amalandira policy imene mati GR mabuku amene ajawa ndi mabuku amene amatengedwa ku finance Ministry of Finance kuti ndalama zonse zimene ziperekedwa zizipita ndithu kuboma komabe nthawi zina zimakhala kuti tiyerekeze munthu lisiti walandira kumakulikayikira ndipo naso ndi chifukwa chake ife tilipo kuti kapenanso pole akuluakulu kuti ngati lisiti anga likayikire abwere tidzachite verify ma lisiti athu amene timakhala nawo kuti tione kuti lisiti ndiloona kapena yayi nkhani ya kuti munthu wamangidwa ndi wapeza kuti katunduyo wakapezeka ndi munthu wina nkhani imeneyo ndi kuti ngati munthu alipo amene ali ndi complaint kati imeneyo tiyapemphe atha kubwera ku professional standards unit kapena ku independence complaints commission kuti nkhani ifufuzidwe mwachizwikire tiyerekeze munthu wamangidwa wakakhala kandi kulimandi kena watulutsidwa koma nkhani iyo apeza kuti sikunkhudza automatically ndio dipenda make ma rights yake are being infringed ndekuti abwere tizaona ndi nkhani imene akhalira kuti chinachitika njani kuti amangidwe andiso anamutchula yeye ndani because pamene okhala munthu amene wampanga point kapena kuti wanebera nduwe ndiye tizaona no from that angle will be able to make a conclusion kuti nkhani iyendese bwanji zoma kwambiri ndikhupira ndithu kuti afunsanira apanikiza kwambiri nkuteka kuti zanga mwera mufuna kutirapo ndimanga pa mafunso ena amene abwera apa ndithu ayi anangweni akupanikizidwa nanga sinde afunsani ndi mafunso anaene akubwera ndithu ine ndimanganga ndionena kuti monga mmene anenera anzangawa pamene munthu akuona kuti anamangidwa popanda chifukwa ali ndi udindo obwera kudzadandaula monga mmene afotokozera anandimanga ma circumstances ake anali oterewa ndekuti ifeyo we are going to lodge an investigation kuti tidziwe kuti chinachitika ndi chani tikudziwa kunena kuti lamulo limapanga mandate a polisi kumanga munthu pamene ali ndi reasonable grounds yopanga suspect kuti munthu apanga commit offense so ngati anamanga munthu on those grounds
we can't blame the police kuti munapangiranji because they have got a duty to perform. Komano tsopano pamene tikupanga investigate ndikupeza kunena kuti wa polisiyo was not professional, anangopanga decide to say kuti potu uyo anadutsa nde kuti ndiye mweyo, then that's something else. Panayenera ndithu kuti tifufuze tipeze umboni and bring that officer to book. So komanso ndi responsibility ya anthu pamene akuona kunena apa zinthu sizinaende bwino, alondole kumene kuli ma offices athu, adzapange complain, alondole kumene kuli ma offices afusani pa makese zonse amene anenedwa, nkhani zokhudzana ndi traffic, nkhani zokhudzana kuti munthu wamangidwa popanda chifukwa. Let them come ndi umboni umene ali nawo kuti investigation itani ichitike. Faka mangodandaula osabwera, a traffic amatibera ndalama pansewu, a traffic ali ndi ma fake receipts, osabwera ndi umboni sizingatengere kwina kulikonse. Tili ndi ma organizations awiri amenewa, professional standards unit imene ili oversight body within Malawi Police Service, kapena independent complaints commission imene iliyo ima payokha oversight body ya Malawi Police Service yomweyo imene akhoza kubwera kudzadandaula kuti tipange follow up makesi zawo ndikuona kuti nkhani ikathera pati. So comment yanga ndi imeneyo, chance ndi omvera onse. Tili mprogramu ya Kumvetsa Za Independent Complaints Commission, ndipo madzulo ano tili ndi Joe Zangazanga kuchokera ku Independent Complaints Commission, komanso Superintendent Mark Funsani kuchokera ku Professional Standards Unit ku Area 30 mu mzinda wa Lilongwe. Tikutenga ndithu ndemangazano zosiyana komanso mafunso kudzera pa 0991158841 ndiye nambala yathu imeneyo. Mafunso alipo ochuluka kobasi, ndikukhulupirira ndithu kuti tiyesesa kuti tawerenge onse tisanamalize program yathu. Achimalizeni amene atitumizira uthenga kuchokera ku Blantyre akuti kodi zoti walakwa ndi munthu wamuna kenako apolisi ndikumanga mkazi wake chifukwa chakuti wamunayo wathawa, zili m'malamulo? Chabwino. Pali uthenganso wina umene ndithu uli ku ma SMS. Evans Jacob ku Lilongwe: kodi ndi chifukwa chani munthu akamangidwa kamba kakupha kapena kuba ndi apolisi ena amalandira kumbali koma munthu uja satuluka, zimakhala bwanji? Uthengawo wathera pamenepo. Mob justice is at peak in Malawi because of how our police is handling issues and people are taking the law in their hands. Things will change only if our dear police will change machitidwe. Imagine munthu aba tapita naye kuwaya, after 2 days munthu alikunja, pamenepa tingaleke kwawo cha. Chabwino, uthenga umene ndithu wathera pamenepo kuchokera kwa Mike ku Machinga. Kupita kuti mothenga amene tili nawo pakadali pano ndi amenewa. Mufuna kuyamba? Ndiyambepo kuti mwina afusani amalizire. Ndimafuna ndinene kuti makamaka pa nkhani ya mob justice, ndizoona ndizopweteka, komano nthawi zina mwina timapanga shumu chifukwa chonena kuti sindikuyikira apolisi kumbuyo, komano tidzidziwanso kunena kuti pali lamulo limene amayenera kutsata apolisi ya 48 hour rule, imene munthu ngati adakafufuza mlandu ampanga hodi ma cells awo amayenera kumpatsa at least bail kuti wakupitiriza kufufuza. So mwina nthawi zina timapanga ujeni kangomuna munthu uja watuluka kuti basi ndikuti apolisi angomutulutsa. Mwina nthawi zina tinamachita take effort ndikuona kuti kodi munthu uyo watulutsidwa pa zifukwa zanji. Inapoyamba ndimangofuna ndingoyankha choncho. Funso loyamba lichandaliwa la munati tandikumbutseni. Ndikukhulupirira ndithu kuti funso loyamba linalo kuti munthu wina amati mwamuna wamangidwa ndiye amene wathawa kapena mwina wasowa, ndikupezeka kuti apolisi amanga mkazi wake wa munthuyo. Kodi zimenezo zili m'malamulo? Ndithokoze kwambiri kuti omvera apanga raise concern imeneyo chifukwa ndi imodzi ndi mbali imodzi ya madandaulo amene timalandira kuchokera kwa anthu kudzadandaula ku polisi kuti anandimanga chifukwa chokuti amunanga adathawa ndi adanditenga kwandisiya kuselo. Sizoyenerera, munthu sangayankhe mlandu umene wapalamula munthu wina. Ndingowalimbikitsa Malawi kuti pamene akumana ndi zangati zimenezo atifikire ife a Independent Complaints Commission ndumbo umene ali nawo kudzapanga lodge complaint kuti ife titsegule file tipange investigate and then take amene anapanga zimenezo to book chifukwa chimenecho kumene kuti kuphwanya malamulo.
ndithu zomwe kwambiri afunsani mukakhala ku service ku maofisa mumafotokozera zodana kuti akumatha kumanga munthu mamuna wasowa kenako kungopita kukatenga basi mwanale tingotenga chikole mwanayo zimene zingati zimachitika ndizopesa chisoni kwambiri ifa mlandu tirekeze mlandu mene mwapanga ino chance ndi apolisi apite kunyumba kapeze nukulire bazungu atenga kadama kusero sizigwirizana mwana kwandinu malamulo akuyenera kuti achite face inu yona mpaka face the law palibepo zoti wala kwandi bambo ndi tikagwire nzimayi kupene kuti kuphwanya malamulo amene zinamuchitikira kapena amene zinachitikira maofisi ndameta chulawa kuti akhoza kubwera ndalo tizamve chinachitika ndi chani andi tuone kuti angathandizire bwanji koma ndiyankhulepo pa nkhani ya mob justice pang'ono imene idi nkhani imene even Madam Inspector General samasangalala nawo khumudo nayo kwambiri chifukwa amawerezizo kuti criminal justice ya ku Malawi kuno ili ma players angapo apart from Malawi Police Service munthu apatha ndithu kutuluka custody not necessarily kuti watulukira ku polisi atukhala kuti watulukira ku court atukhala kuti watulukira pa zifuka zina ndi mwina no anthu amalawi tiphunzire kuti ngati suspect waoneka kuti watuluka mwina tikayese kufufuza kuti watuluka bwanji fa munthu amatha pasida belo menda anakale kuti belo ya court amatha pasida munthu belo ndikuamona munthu yakuyenda sindi atipye ntima kuti amene tithane naye ma cases of mob justice they have been on the rise last year and we need kuti something has to be done ina ichamanira kuti munthu omangidwa pamanduka wakupha munthu wakuba ndi apolisi akalandandama kumbali kwa munthu yosatuluka zimezo ndi chizionera kuti corruption ikuchitika ndithu ikuchitika kumaso ndiyoipa because nakhala kuti ikuchitika kuti pakhala phindu bweza anthu oda akumathandizira mmene amaganizira kuterekeze munthu apha munthu ali kuterekeze kumaula ndiye inu makumana ndi apolisi kunja kumbali mwampasako ndalama sizingatheke kuti amene yatuluke iniwe mungena kusala ndondomeko zoti munthu akuyena kutuluka through pa court so iyi ni njira ina kuti soneza kuti corruption ikuchitikadi koma ndiyoipa bodi kuyena kuti tisiye zikwambiri pali mautenga ndithu angapo akuti kodi bungwe lawo sindikuzati pamene pakunena la polisi kapena kunena Independent Complaints Commission lingakhaledi ndi mphamvu mpaka chilungamo nkuoneka ndafunsa funsoli chifukwa apolisi ena amatengera malamulo m'manja mwawo. Ineyo nditapita kukayendera nkhani yanga kuti ndimve tsiku limene ikalowe ku khoti chodabwitsa chinayi chakuti anandiuza kuti ndidikire kalaliki kuti akafika pa ofesi ndiwauze nayendera mpaka kutopa tsogolo silimaoneka kuchokera mu 2022 mpaka pano. Ine ndine Diverson Maloni ku Airwing ku Lilongwe. Ndipo akuti nkhani imene ndithu ndiayitati sisa kuwerenga uthenga umene umwachidule akuti za berozi timayambisa kupereka ndalama kuti m'bale wathu atuluke sife amachita kunena kuti perekani ndalama zokwana mwakuti kuti atuluke komanso zokuti tifunse za OC kuti tikumane nawo sangatitoleze anyamata apa reception koza amadziwiratu kuti mchere saupeza. Sanatitumizire dzina lawo koma namba yawo ndi 0999033094. Ndipo kuno kwa Tembwe kunchinji pa traffic pomwepo wina wake anampeza kuti alibe license pansewu. Anati ndi mulandu wa 60,000 koma pomaliza zokambirana za mulanduwo analandira alemba kuti 300. Kodi ndizovomerezeka zimenezi? Analandira palemba ndithu 300 sino 300 kapena 3000 koma ndimene ndithu alembera. Chabwino amauthenga amene analandira ndithu ndamenewa. Ndikhulupirira kuti munafunsani mufuna kuyankha komanso pali uthenga wina apa kuti zama fake receipt olo titapita ndi nkhani imeneyo ku polisi sangapangepo kanthu ndokhaokha polisi palibe chimene chingachitike. Chabwino akutero ndithu kuti ndokhaokha kuti afunsani muli pomweko palibe chimene chingachitike. Ndinguyamba kuti yankha mafunso enawa kuti amwe maisanzwa akwa Tembwe kunchisi munthu wampeza alibe license ndi akumuza tapeke 60,000 kenako azapeleke 300 apeka 300 I don't know kuti 300,000 whatever ndikupira kuti nawe ali 3,000 mano mafaini amilandu RTA kusapezeka ndi license
I don't think kuti ingakwane 60,000 imene okha less than that maybe 10,000 or so kutheka mwina galimoto inali milandu yambiri mwina ano atalephera atayipanga cheke anapeza kuti pali mwina matayala akuta kapena pali chani pali zambiri mwina misonkho pa COF palibe ma insurance mwina zinabwera ku that amount komano mlandu okha wa driving motor vehicle without driver's license I don't think 60,000 is the fine. This is on the higher side. Ngati ena analipira ndalama zimene akufotokozera. Let them come forward and see and report kuti tuone kuti tingathandize bwanji. Ena anena kuti dizona apolisi ena amapanga initiate ndiwo kuti ndalama yape iperekedwe ya bail. Nene choncho kuti zitotheka kuti zimakhala choncho koma amene akwena kupereka ndalama ndiwo amene ali dandaula amene afuna mwina mbala wawo atuluke. Then pempho langa kuti iwo ngati wa polisi apempha kuti apereke ndalama iwo ndalama asapereke instead apita akapanga report kandi kwa OC kachiwiri yawo komanso chifukwa chake program ino tikutipa air pano kuti anthu azidziwa kopita ndi dandaulo lawo zikachitikira atha kupita kwa ICC atha kubwera kwa ife atha kupita kwa ma OC imene ndafotokozera ndi kuti athandizidwa mmene zimene akukhalira. Atumizanso ndithu uthenga kuchokera kwa atembwe akuti mlandu unachoka pa 60,000 kufika pa 3,000. Kusota ananenera. Kunali ndithu kunenera kuti kumwina timvetsetse munabwino pane pa afusa kunenera kukumatheka eti kuti mlandu wachoka pa 60 kufika pa 3,000. Mlandu uliwonse uli ndi fine yake. Chifatu ijani bati sport fine sport fine imene munthu akwena alipire pompo kana wazipita koma tiyekeze kuti mlandu yomweyo takhala kuti asapeke pompo ikalowa pa court akamutchajaso fine mwinaso ndi yomweyo angamutchaji pa mlandu umene wachitawo driving motor vehicle without driving license ndiyo fine yake ndiyo fanana komano I don't think kuti wa polisi ali ndi mphamvu zochotsera fine koma sizimatheka kuti pa umunthu azanga ndikuwadziwa mwina ndingochepesako pang'ono mwina Mungu alangiza wa polisi so ali mphamvu yongo mulangiza munthu anyimene ayo takuona mzulo madusa mulibe license kapena madusa mulibe COF mukakonze zimene mwina tiyekeze yatadzulo mupite mukakonze izi atha kumulangiza choncho komano alibe mphamvu yonena kuti ndakuchotsera 60,000 ndi pasine 5,000 so 5,000 ipita kuti ndiyo zipuphuzo so uyuso opereka 5,000 ndikunena kuti ndiwolakwitsa uyuso olandirayo ndiwolakwitsa palibe mphamvu zimenezo kwa polisi alibe mphamvu yochotsera fine ya malamulo ndipo yeye amene kulanda receipt I don't think kuti analanda receipt so mbali zonse ziwiri is to blame sure. Panali nkhani ya ma fake receipt amati olo atapita nayo nkhani imeneyo ku polisi mwina mpofuta kuti pangachitike china chake imeneyo ndi yankhe machidule makompresa amenewo tinalandirapo ndipo titalandirapo tinachita follow timachita follow ndithu motsatira ndi mmene ma receipt book amabwerera ma receipt book samapangidwa ndi apolisi amachita kukatengedwa ku treasure kashiya kuti apolisi azilemba mafaini amene akwapasa anthu ndalama zimapita kwa zimakapangidwa deposit kwa account number 1 makompresa amene nalandira kuti tachita follow every receipt imakhala ndi serial number titachita follow tinapeza kuti they are corresponding ndi serial number imene inasala ya counter 4 imene ali mbukuyo so at the end of the day we concluded kuti there was no fictitious payment imene achitika ndi kuti ndalama inapita kuboma komano ngati nkutheka ati pali ena fankhani imene ndikuona kuti yabwera papa mochuluka ngati idi ena analandira maresiti amene akayikira let them come forward maresiti oti aone station iliyonse ikatenga mabuku imadziwika kuti station yakuti ili ndi manambala awo follow up yake njosavuta nditodi Ichabwino azanga mufuna kuthirapo ndemanga pa nkhani zimenezi ndinafuna ndithu kuti ndiyankhulepo zimene ndimafuna ndipange comment pa nkhani ya kwa atembwe anzanga atchula kale chifukwa ndinafuna kufunsa kuti kodi pa GR receipt amalemba mlandu umene munthu wapalamula ndekuti awapo olipira 3,000 pa GR receipt yawo analemba chani komanso like we keep on saying kunena kuti amasuke abwere to one of the offices kuti tione tidzathandiza bwanji abwera ku Independent Complaints Commission ndi umboni umene ali nawo tidzaona receipt imene iwo ali nalo ndikuona kuti pa receipt po panalembedwa chani ngati sipanalembedwe kena kalikonse ndi nkhani ine apadera kuti anapatsa receipt kapena sana apatsa receipt ali ndi umboni otani kuti anapereka 3,000 kwacha kwa wa polisi wa traffic
malo mwa 60,000 zonsezo zikhoza kutithandizira kuti chilungamo chibwere poyera. Pakambidwa nkhani ya fake receipts and amene abweretsa dandaulo limene akunena momveka bwino ndithu kuti olapite nazo ku polisi sangapeze chilungamo. Koma ndinati ndinene kuti ndi chifukwa chake boma linaona kufunikira kuti pakhale bungwe loyima palokha ngati Independent Complaints Commission, chifukwa chonena kuti chifukwa china chimene chinapangitsa izi chinali chonena kuti ngati munthu ukudandaulira titenge for example Zodiak, ndi dandaulo ku Zodiak komweko, even ngakhale Zodiak itagwira ntchito yabwino simukakhala ndi chikhulupiriro kuti Zodiak yagwira ntchito yabwino, mukakhala ndi maganizo kuti akuyikirana kumbuyo. Ndi chifukwa chake kunabwera Independent Complaints Commission. Ngati malisitsi wakuona kuti akapita nawo ku PSU sipakakhala chilungamo, let them come ku Independent Complaints Commission. Tidzalandira malisitiyo ndikuwapanga imve ndikuwafufuza kuti tidzadziwe choonadi kuti choonadi nchotani. Pana Dyson Maloni anafusafuso kuti kodi mabungwe amenewa ali ndi mphamvu zoti mpaka na munthu akapange mpaka na face justice chifukwa chokuti wadzadandaula. Ndikuganiza kunena kuti padakakhala kuti panalibe mphamvu imene sibwezi tumabwera pano kumakodola anthu bwerani ndithu mudzadandaule bwerani. Tili ndi mphamvu, tili ndi manu oti tikhoza kuluma ndithu. Komanso ndatsimikizire kuti lamulo silidziwa munthu, silidziwa udindo. Ndatsimikizire kuti ngati ali ndi madandaulo amapenekera abwere ndithu. Tili ndi ma cases ma complaints ambiri amene tikulandira pano. Ena ndoti apita kale mabwalo a milandu akupangidwa try ndithu. So kuti wa police pamene walakwitsa kuti is above the law. Wa police is not above the law. No one person in this country is above the law. So ngati ali ndi madandaulo abwere manoti linawo. Tilamulo likutipatsa mphamvu, likutipatsa likutipanga mandate kuti tigwire ntchito yathu. So palibe kuti akhale ndi ma doubts kuti kodi chilungamo chingaoneke, chidzaoneka pamene atipatsa umboni oyenerera kuti ife tithe kugwira ntchito yathu moyenerera. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Anthawi yathu ikuoneka ndithu kuti ikuchepa, koma ndili mafunso awiri apa amene akutumiza ndithu omvera athu mwina mwachidule kwambiri. Akuti malisiti oti amapezeka kuti ndosiyana, ena amakhala ndithu malemba tooneka risiti yonse pamene afekiwo sakhala ndi malemba amenewo. Ndazionapo ine ndipo pokaonetsa risitiyo kwa wa traffic ngati aliponso kutsogolo amapezeka kunena kuti risiti iyi ndi afeki koma satipanga detain kuti mwina apange follow zimenezo. Why? Ine ndine Pax wali ya ku Lilongwe city. Ndipo pomaliza penipeni Kefas amene watilumizira uthenga kuchokera ku Nzuzu akuti ndi mmene mukufotokozera kuchokera ku police komanso ku Independent Complaints Commission zikanakhala bwino kuti apolisi azikhala ndi identification kuti tizitha kudziwa kuti amene watichita chipongwe ndo wakuti ndipo tikamuneneze. Koma without identification tikhala tikungozungulira ndi nkhani zimenezi. Tirize ndithu program yathu ndiyambe ndi Funsani. Zikomo kwambiri chance. Ndiyambe kundifunsula Pax walia amene mwali area 3 akunena kuti malisiti amakhala osiyana, akapanga present receipt kwa traffic samona kuti samathandizidwa. I think area 3 apa ndi pafupi ndi kumene kuli area 30 kapenanso area 3 kuli office ya professional standards unit. Ndi apemphe kuti apezeko nthawi abwere ku office kwa area 30 kapena ku area 3 azapange lodge complaint yo ndi receipt ngati ali nalo tizalione kuti tipezepo poyambira kafukufuku watu. Chifukwa sizoona kuti ngati receipt anapasidwa ndi traffic ndio wakulikayikira ndi apite nawo kwa traffic omweyo. I don't think kuti angathandizire chilichonse. Pankhani ya ma ID wa polisi aliyense ndithu ali ndi ID. Ndithu management inayesesa aliyense wa polisi ali ndi ID komanso anapanganso ma name tag. Wa polisi aliyense akava uniform amayenera kukhala ndi dzina lake apa. Akwena kuika dzina lake kuti akamapangana confront ndi anthu azitha kumudziwa kuti awa ndi ndani, dzina lawo ndi ndani. So atati amfunsa wabwera wa polisi ku office kwawo ku nyumba kwawo akumfunsa kuti ID ili kuti ndikukhupira kuti ndithu ID aitu safari yese ali nayo. Mwina ngati palibe ena ndero mwina amene wako kumene koma amene ali yese panopo ali nayo. So nkhani ya ID yo inali kale ndithu imavuta koma panopo management inakonza ma ID alipo komanso ma name tag alipo olemba dzina la officer amene anabwera pamenepo. Ndithu tatokoza kwambiri Superintendent Mark Funsani lero khangali nali lano ndithu mafunso analo ochuluka pansi. Pomaliza penipeni zanga mutsiriza motani. Ine kwanga ndikungothokoza omvera
kuti ndi amene amapangitsa kuti program yathu ikhale program yokoma, komanso chifukwa cha program imene tikuona zipatso zache. Tikulandira ma complaints ochuluka kwambiri, ena akabwera timatha kuchita kuona kuti ankhani tu iyi ndi cheda abwera pa radio tsiku lijali. So tikuona ndithu phindu la program imeneyi, komanso tathokoza omvera kuti pamene talangiza kuti bwerani amabweretsa ma complaints iwo and ambiri akuthandizidwa. Tameme kunena kuti kwa iwo amene amapanga jenkha abwere kuti nawonso adzajoin kwa odandaula anzawo amene pano pamwina adathandizidwa, tikhoza kuwatchula ngati ma happy customers. Ndeta ameme kuti iwo nawonso amene sadafike kuti madandaula adzamveke atipeze ku office kwathu ku Independent Complaints Commission ku City Center, kapena ngati sangathe kubwera ku office kwathu akhoza kutimbira phone pa manambala awa 088 44 044 82 084 404482 kapena 0982 260095 0982 260095 kapenanso akhoza kutilembera kalata ku Independent Complaints Commission, PO Box 30245 Capital City Lilongwe 3. Ndibwerezenso address yo, Independent Complaints Commission, PO Box 30245 Capital City Lilongwe 3. Nditsanzike motero chance ndi omvera onse zikomo kwambiri. Tathokoza kwambiri ameneyo nda Joe Zangazanga kuchokera ku Independent Complaints Commission, ndipo tinalinso nda Superintendent Mike Funsani kuchokera ku Professional Standards Unit ku area 30 mu mzinda wa Lilongwe. Iyi ndi program ya Kumvetsa za Independent Complaints Commission imakufikani pano pa wireless lolemba lilonse loyamba la mwezi, ndimene timakupatsirani program imeneyi. Imodzi program ine ndizakhala nayo mwezi wa February. Nithokoze kwambiri akuluakulu amene nawo program iyi, komanso kwa ukulu ino amene mwatumiza mafunso osiyanasiyana. Program imakufikani kudzera ndithu ku UNDP, ndipo tikuthokozeni kuti takhala tili limodzi ndipo timakhala tili limodzi mprogramu iyi. Pamakina panali Andrew Michembo, ine ndine Chance Mloza Banda, ndikufuneni madzulo opambana.